Kreste o re moprofeta wa nnete o tsejwa kang. Kreste o ne a reng ha re eletsa. O ne a re, phemang baprofeta ba bohata ba tlang ho lona ba apere kobo ya nku empa ka hare e le diphiri tse hapakang, le taba tseba ka ditholwana tsa bona. Ana morara o kgolwa mekutlweng kapa difekga di kgolwa dibajweng na? E fela sefate ka seng se monate se beha ditholwana tse monate, le sefate ka seng se sebe se beha ditholwana tse mpe. Sefate se monate se ka sitwa ho beha ditholwana tse mpe, mme sefate se sebe se ka sitwa ho beha ditholwana tse monate. Sefate se seng le se seng se sa beeng ditholwana tse monate se tla rengwa se lahlele mollong. Ka hoo ke re le tla ba tseba ka ho beha ha bona. Ditholwana tse monate tseo re tla tseba moprofeta wa nnete ka tsona ke dife? Na ha re sa ikgathatse ho tseba melaetsa le dithuto le nalane ya bophelo ba moprofeta wa nnete, ha ana ho feta lefatsheng jwalo ka leshodu la bosiu re sa mo elellwe, hobane re kgaleile. Na ho ya ka tataiso ena ya Jesu Kriste, ha se fela ha re ikgodisitse hore molaetsa le dithuto tsa moprofeta di re isa botleng, boloking le poelanong le ho morela Modimo. Matli wa nnete o hloka boemo bofe ba kelello le pelo? Bahaola o re elelliswa hore ha ho motho ya ka fihlelang mabopo a lewatle la kutlwisiso ya nnete ntle le ha ikgaohantse le tsohle tse lehodimong le tse lefatsheng. Hlwekisa mme ya lona o ho batho ba lefatshe e le hore mohlomong le tle le fihlele boemo bo Modimo a le baletseng bona, mme le kene tabakanakeleng e phahamiseditsweng lehodimong la bayane. Ho ya ka tlhophiso ya Modimo, mokotaba wa mantswe ana ke ona: bano ba tsamayang tseleng ya tumelo, bano ba nyoretsweng veine ya tio, ba lokela ho itlhwekisa ho tsohle tsa lefatshe lena, tsebe tsa bona ho dipuo tsa masawana, dikelello tsa bona ho menahano ya mafela, dipelo tsa bona ho ditakatso tsa lefatshe, mahlo a bona ho tsohle tse felang. Ba behe tshepo ya bona ho Modimo, mme ba itshwareletse ka thata ho yena, ba latele tseleng ya hae. Lehloyo le eme, boikgomoso, kgwao, botswa le boi ke masira a matsho pelong ya motho a hlokang hore monga pelo a tabole. Mmonahatsi wa Modimo ke seipone sa Modimo. Bahaola o hlakisa hore morena Modimo a keke a tsejwa ntle le ka mmonahatsi wa hae, mme mmonahatsi wa hae a keke a hlahisa bopaki ba nnete ya thomo ya hae bo fetang bopaki ba batho ba hae. Ana morara o kgolwa mekutlweng kapa difekga di kgolwa dibajweng na? E fela sefate ka seng se monate se beha ditholwana tse monate, le sefate ka seng se sebe se beha ditholwana tse mpe. Sefate se monate se ka sitwa ho beha ditholwana tse mpe, mme sefate se sebe se ka sitwa ho beha ditholwana tse monate. Sefate se seng le se seng se sa beeng ditholwana tse monate se tla rengwa se lahlele mollong. Ka hoo ke re le tla ba tseba ka ho beha ha bona. Ditholwana tse monate tseo re tla tseba moprofeta wa nnete ka tsona ke dife? Na ha re sa ikgathatse ho tseba melaetsa le dithuto le nalane ya bophelo ba moprofeta wa nnete, matli wa nnete o hloka boemo bofe ba kelello le pelo? Bahaola o re elelliswa hore ha ho motho ya ka fihlelang mabopo a lewatle la kutlwisiso ya nnete ntle le ha ikgaohantse le tsohle tse lehodimong le tse lefatsheng. Hlwekisa mme ya lona o ho batho ba lefatshe e le hore mohlomong le tle le fihlele boemo bo Modimo a le baletseng bona, mme le kene tabakanakeleng e phahamiseditsweng lehodimong la bayane. Ho ya ka tlhophiso ya Modimo, mokotaba wa mantswe ana ke ona: bano ba tsamayang tseleng ya tumelo, bano ba nyoretsweng veine ya tio, ba lokela ho itlhwekisa ho tsohle tsa lefatshe lena.